Azul a Massa. Azul. Tanemmirt imi d-tusiḍ. Ṣaḥḥit. Wa ḥemmleɣ aṭas tuɣac-im, teẓriḍ, asmi txedmeḍ tazlit-nni ɣef Dda Lmulud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, ça m'a vraiment touché. Très, très belle chanson. Très, très belle chanson. Ad s-d-ɛiwdeɣ, ad ten-weɛdeɣ lɣaci belli ad s-ɛiwdeɣ s les instruments ijdiden, s les sons ijdiden, bac akken tt-xedmeɣ déjà zik, bac ad taweḍ mliḥ ar tmeẓẓuɣt n wigi yesmeḥsisen tura i la musique moderne, avec les moyens, avec les techniciens, avec la technique n tura. Ad s-ɛiwdeɣ i la chanson n Dda Lmulud. Eh ben, j'en suis sûr, ma tɛawdeḍ ad texdem encore un succès. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ça fait plaisir. Ula d nekk teɛǧbeḍ-iyi. Ssarameɣ-am afud igerrzen. Ncallah, i kečč ad tnejḥeḍ, ncallah ad tedduḍ ar zdat. Je te souhaite une bonne réussite. Merci a Massa, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nesla deg imi imenza, ya Dda Musa. Zik mačči akka i tella, ya Dda Musa. Nesla deg imi imenza, ya Dda Musa. Zik mačči akka i tella, ya Dda Musa. Tura tagursa teḥfa, a Dda Musa. Lkanun uḥeddad yensa, a Dda Musa. Ṣṣut igerrzen, ṣṣut icebḥen, ṣṣut yessawalen i wakken ad nḥareb ɣef twennaḍt. Tanemmirt-im a Nuṛya i d-yusan i wakken ad tekkiḍ di lprojet-agi, ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-m. Ad k-snemmreɣ keččini, ad snemmreɣ akk wid yellan dagi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Leḥwayeǧ am tigi-nni, ɣas sawlet-aɣ-d, axaṭer tawennaḍt, neɣ tameṭṭut, neɣ tamurt, d lḥaǧa f ayen werǧin ur nezmir ara neqqim ur d-nettruḥ ara i wakken ad necnu fell-as. S lferḥ d ameqqran i ttekkiɣ akked terbaɛt-agi, inaẓuren-agi imeqqranen, u ad k-snemmreɣ keččini s yisem-ik a Zayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Nuṛya. Tanemmirt. Ṣaḥḥit. Merci. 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 Super. Tenniḍ-aɣ tezdeg telha, tessegmay tafekka, nerra-d i tiɣri-k merra, a Dda Musa. Tenniḍ-aɣ tezdeg telha, tessegmay tafekka, nerra-d i tiɣri-k merra, a Dda Musa. Donc, weltma Fariza, c'est ma sœur. Tebɣa ad tecnu. Tebɣa ad tecnu acḥal ayagi. Ur s-tefki ara tegnit armi d tikkelt-agi, donc nekkini bɣiɣ ad tt-encouragiɣ akken ad tecnu, xaṭer tesɛa une très belle voix. Tesɛa vraiment du talent. Et donc nniɣ-as d tagnit i wakken ad d-taseḍ, ad tekkiḍ di lprojet-agi nexdem ɣef ugama, i nexdem ɣef twennaḍt. Acu ad d-tiniḍ a weltma? Ça me fait plaisir a gma mi ttekkiɣ yid-k, ça me fait, yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ mliḥ. Am keččini, am wigi d-ufiɣ dagi. Ncallah d tiɣri ara yawḍen akk wid ay iḥadren ɣef ugama, d wid ay iḥadren tamnaḍt, ncallah. Teḍra twaɣit di lqaɛa. A Dda Musa. Iḍumman uɣen tasga. A Dda Musa. Akal nɣder-it ass-a. A Dda Musa. Teqreɛ-it-in di yal tama. A